Nyob zoo tsoom FC sawv daws, tau ob peb ntus no los yog tau lub hlis no nej dib qaib puas tuaj li cas lawm cov phooj ywg? Nyob peb sab no ces xuas laus dib tsis tuaj li na. Tau peb no mus dib ces tsis kam tuaj li laus na. Yog xuas em tso poj seev thiab tso nqa poj mus no ces tseem tuaj tus puav na. Yog tso laub no ces tsis tuaj li, sib lws sib lws xwb tsis kam tuaj li na. Thiab qaib qus xaus lawm. Kuv muaj ib tug hluas qaib qus, nws plaub dub tas thiab ib me zus me zus li lawm, qaib qus xaus lawm na. Ces qaib qus tsis tshua kam tuaj lawm. Lub caij no qaib qus lam qua xwb na. Qua tab sis mas nws cov plaub pib dub lawm, ib los pib xaus lawm thiab, ces dib tsis tuaj li lub xyoo no. Xyoo no ces tag li no lawm, xyoo no na. Xyoo no ces dib tsis laiv qaib, mus hauj lwm thiab ces nkag hauj lwm thiab, ces sawv ntxov nkees sawv mus plob thiab ces tsis tau mus plob li ces tsis laiv qaib no xyoo no na, tsis laiv qaib qus los noj li. Ib xyoo sai tiag tiag cov kwv tij, sij hawm tsis ntev kiag li na. Ib pliag ntshis xwb twb dhau peb lub caij dib qaib thiab, peb txoj kev lom zem txoj kev sov siab na, twb dhau na ib tsoom phooj ywg na. Ua twb tsis tau yam dab tsi tseem ceeb kiag li na. Nyob nej teb chaws puas tau, qaib qus puas tau xaus li cas lawm? Peb teb chaws no ces yeej tseem qua thiab tiam sis mas koj dib tsis tuaj li lawm. Nkees mus laij li ces tsis tau mus laij li ob peb no. Lub hli no kiag ces laij ob tag kis peb tag kis xwb ces mus sim dib qaib qus tsis kam tuaj ces nkees mus na. Qaib qus tshuav coob heev os tab sis mas dib tsis kam tuaj thiab ces tsis nquag dib na. Ces muab poj thiab muab lau coj mus tso ua me nyuam tag lawm xwb na. Lub caij no mus ces lub tsib hlis no mus ces qaib qus yuav pib ntsiag tsis hnov qua lawm. Me nyuam qaib los loj tas na cov me nyuam qaib qus. Xyoo no mus laib pom me nyuam qaib qus coob kawg nkaus na xyoo no na. Lwm xyoo mas ntshe coob tshaj no. Xyoo no mas pom tus poj twg los coj me nyuam, tus poj twg los coj me nyuam xwb na. Ib tug no yeej coj peb tug plaub tug tsib tug li na. Xyoo no mas tej, xyoo no mus coob tshaj thiab na. Qaib qus npaj xyoo tshiab lawm xwb lauj. Xyoo no ces tso tseg li no xwb. Lub caij no los sib tw caum nab qa, yus tsis khoom kiag li ces tsis tau mus caum li thiab tsis muaj aub txawj, ces tsis tau mus caum li. Qaib qus ces tso tseg zuj zus na, tsis tau qaib qus noj li xyoo no. Dhau caij tiag tiag li. Lub caij dib qaib no mas xav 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 yus yuav mus ib kuag tab sis mas zoo li kuj lom zem kawg thiab. Muaj ib lwm pem zoo los txog ces zoo li kab kab yus siab thiab. Mus koj tseem tsis laib los tsuas koj tau tua tes puas nyuaj, los tsuas koj pom qaib qus thiab ces koj zoo siab na. Nej cov nyiam qaib thiab dib qaib puas zoo yam kuv na? Kuv mas tsuas yog mus tseem tsis laib qaib los tsuas kuv mus pom qaib qus ib thib thiab tau dib ib ob nteeg tuaj tsis tau tua los pom qaib qus ces kuv zoo siab na. Txoj kev nyiam ua si ces qhov tau noj thiab tsis tau los tsis hais na, tsuas tau mus lom zem thiab tau mus pom qaib qus xwb na, ces yeej zoo siab tas zog li na. Nej puas xav li kuv thiab na? Mas yog ib txoj kev uas peb cov txiv neej Hmoob nyiam tshaj plaws. Yog kom tau noj mas tsis hais lawm, tsuas yus tau mus thiab tau tua tes puas sim saib ua si xwb ces yeej ok tshaj plaws. Tau nqa xov tooj mus tsom saib xwb ces yeej zoo siab na. Xyoo no tsis muaj kaj pes laij ntau ces tsis laib tsom qaib qus rau peb saib li. Npaj tu xyoo no cia xyoo tshiab no saib puas laib mus dib li cas, saib sij hawm puas pauv li cas na, puas laib mus dib tsom rau peb saib na. Xyoo no mas yuav mus yuav ib lub koob zoo zoo los tsom qaib qus rau peb saib xwb, tsom ua si xwb na. Tsuas tau tsom tsis laib tua los kom chwj na. Tsom rau peb sawv daws tau saib ua si lom zem na. Nrhiav tau ib tug qaib dib tuaj tuaj cia tso. Cov qaib dib tuaj muag hauv neb tag thiab, tuag thiab ces tsis muaj qaib dib tuaj, yuav nrhiav tuag kom dib tuaj tso na. Coj los cia tau dib. Xyoo tshiab no tso rau peb sawv daws tau saib na. Thaj tsam ntawd kuv tuaj hauj lwm no qaib qus coob kawg na, tab sis mas nws xav xav qaib dib thiab, dib tsis tshua tuaj thiab. Yog cov qaib tsis luab thiab tsis tuaj tiag tiag ces nws tsis tshua kam tuaj na peb thaj tsam no. Kuv tus laus no yog ib tug qaib dib tuaj kawg thiab na, tus nab paum no yog ib tug qaib noob dib tuaj, tab sis tus no kuv txiv xiam muab tua rau kuv txiv lawm. Ho nws tus kwv muab muag lawm dib tuaj kawg na, nws tus kwv zaj yau kiag zaj no, muab lawm dib tuaj kawg nkaus lawm. Xyoo no lawv dib tau muaj 30 tawm tus na. Tseem tshuav peb, yog yau kiag zaj muag lawm ntawd, tshuav peb tug laus nkaus na, peb tug laus nkaus. Tsis no tab tom zoo plig quas pib quas na, pib quas tab sis mas tseem tsis tau zoo khi na. Thaum luaj yam li no mas mam khi. Zoo nkauj tag zog no thiab na. Kuv tus lau qaib no cog xwb ib qus ko tw txhav txhav na, ces koj tso tau cov me nyuam ko tw txhav zoo nkauj tag zog. Muaj ib niag poj, ib niag los ntawm cov thiab tiam sis mas nws muaj niag poj ntawd, poj no quas heev kawg na, quas zoo kawg thiab, tus ntawd mas xauv tw kiag quas zoo thiab quas ntog tsawv, kuj zoo nkauj kawg thiab os. Ces seb dib puas tuaj, tus poj ntawd tau tib tug ntawd xwb, ua tau ob zaj tiam sis mas thawj thawj zaj tsis muaj laus, yog tom qab no mas tau tib me laus xwb, zoo hu plig dua ntawd xwb, quas quas na, pib hawm na. Quas tas hnub tas hmo ntawd na, tab sis mas tseem yog me nyuam qaib xwb, pua ham nws lam loj xwb, lam quas xwb na, tsis tau txog caij quas hawj tiag tiag. No mas txog lub caij dib ntawd mas ko taw ntse kiag ntawd, no yog ntshav haj ntev dua teem kawm thiab, ntshav haj yuav muaj ob yag tes thiab. Txog caij dib ntawd, qhov no rau caij dib ntawd tseem tshuav ntev heev ne. No qhov yog lub 5 hlis xwb, tseem tshuav ntev, tseem muaj rau xya hli nkaus. Ntshe ko taw twb ntse ntev kiag, tab tom yog txog qhov dib tuaj tuaj xwb na, yog txog qhov ntawd. Tus no mas zoo nkauj heev tus ntawd na. Yuav tseg nyob seb dib puas tuaj, dib tuaj yuav tso tseg ua lau na. Kuv tus lau tuag na, kuv tus lau tso cov no tuag lawm. Ces yog tseg ib tug coj los them nws qhov chaw. Ib pliag ntshis xwb yuav dhau caij qi qaib tiag tiag li lawm. Laus kiag ib xyoos phim nrog qaib thiab yus na. Sij hawm tsis tos yus li ib tsoom phooj ywg na. Yus laus zuj zus, cov laus pib xiam zuj zus li lawm. Ua neeg nyob cas zoo li no lawm. Tsis tuav kom yus nyob mus tas ib txhis neej, txhob muaj hnub tuag, sawv daws thiaj tau nyob ua ke ib tsoom phooj ywg. Ua cas yuav txawj laus lawm, cov laus yuav txawj tuag li xyov. Lub ntuj no tsis los txawv luaj li. Tsis tau yus laus mas tsis yus kuv txhob tuag li hos. Nej puas xav li kuv xav thiab? Xyoo no kuv cas tsis tau me nyuam qaib kiag li ib tsoom phooj ywg. Xyov tias yog tias kuv thaj chaw los yog tias ua cas li lawm na. Rau xya tus poj qaib kuv yeej tsis tau ib zaj yuav li. Cov yau zeg no na, nraug tau los txog lawm peb plaub tug, koj caum luaj no w tag ces nws cia li pib ntsoos, pib tuag thiab xwb no, tsis loj li xyov yog ua cas lawm. Tau lub thaum ob hlis peb hlis los no kuv cas tsis tau ib tug qaib li na. Ua cas lawm, yog tias ua qhov chaw li tias yog ua cas li na, tsis paub hais lawm. Rau xya tus poj tsis laib tus me nyuam qaib saib los tias qaib raug phab nyaj lawm zoo ntawd li tsis paub li na. Thaum mos mos liab koj caws twb luaj nws ces mam li pib ntsoos ces pib tuam. Caws tau ib zag qaib xiab, niag laus qaib qus kiag ho niag poj yog qaib dib xwb tab sis mas twb luaj nws tag, twb pob nkauj pob laus tag tuag tas li, tsis tau ib tug yuav li. Tsis nkees cais qaib li thiab xyov. Ntshe yuav tso tseg txoj niag kev nyiam qaib no cas. Hnub tshiab no twg tso tau coob no ces ntshe mas yuav tus puas dib xwb. Thiab nej leej twg ho xav tau qaib no ces mam li yuav los tsom seb nej puas nyiam mam li faib rau nej xwb. Cas tsis laib li ces nej tsis laib saib li los. Ces kuv niag lau nraj dawb paug ntawd na, cia saib, qhov kuv tso nej saib ntawd na, saib puas tau li cas, poj qaib pib nteg qe thiab. Poj qaib kuj pib nteg qe thiab. Ces saib zoo li cas lawm. Kuv tus lau nraj ntawd ua puas tau hauj lwm zoo, seb puas laib poj qaib puas qe coob na. Tso peb tug poj rau seb nws puas puag tas li cas, puas nteg tau li cas na. Seb nws puas tawm me nyuam lau nraj dawb dawb rau peb saib zoo nkauj na. Qaib dawb mas peb sab teb chaws mas dib tsis tuaj na. Qaib kuv ntshai na, tab sis kuv lam muab tso coj los saib puas tshwm coj los zov tsev na, zov tsev thiab tsom kev zoo nkauj rau peb sawv daws tau saib ua si xwb na. Peb sab mas dib tsis laib, peb sab kuv ntshai na. Kuv kuj tsis tau dib thiab tiam sis lawv dib lawv hais ntawd na. Ces kuv lam muab coj los tso seb nws puas tshwm me qaib liab. Nws kuj qua zoo thiab ces kuv lam muab tso seb nws puas tshwm qaib liab xwb. Qaib liab los tshwm tus qaib dawb los yus tau khi saib qua mloog xwb na, khi zov tsev na. Qaib dawb no mas yog ib qhov qaib koj saib zoo nkauj tas zog na, koj muab tsom saib zoo nkauj tas zog. Ces xav cia coj los khi zov tsev saib, thaum yus mus hauj lwm tej teb sab sab los txog yus ho tau los saib xauj lwm puas nyuag kom kaj siab li ntawd xwb na. Peb sab teb chaws dib tsis tshua laib, lawv tej mus dib dib lawv tias qaib qus ntshai no na. Qaib qus tuaj pom ces qaib qus tsauj rov qab xwb, ntshai no na. Tab kuv cov niag poj qaib liab xwb lam tso seb nws puas tshwm qaib dawb, tshwm los ho tau tus puas coj los khi saib ua si hauv tsev xwb. Thiab muaj leej twg ho xav tau no los npaj siab seb xyoo tshiab no nws puas tawm tau tsawg tus qaib dawb na. Nej xav tau no ces ho tiv toj rau kuv, muab nws faib rau peb sawv daws na, seb nws nrog puas laib thiab nws puas laib nws cov me nyuam na. Yog tus qaib kuj zoo nkauj thiab, yog qaib xiab thiab, tus ntawd tso caj qaib qus los thiab. Qaib nab ob ntawd kuj zoo nkauj kawg thiab, qua kuj dog dig thiab na. Txawm ntawd kuv xwb ces yeej qua zoo thiab, tab tsis tau coj mus dib li saib puas tuaj no tus ntawd na. Coj los tso me nyuam xav phob xwb ces tsis tau dib na. Nws qhov pib tso lub caij no xwb ces ntshe lub peb hlis ntawd mas yog tias cov poj ntxhais qe tas puaj daug mas ntshe yuav txog xyoo tshiab lub peb hlis ntawd mas thiaj li dib, yog phaum lig na. Phaum lig ces ntshe yuav txog lub peb hlis ob hlis ntawd tau dib. Tab lees a has tiag tiag na, lees a has tiag ces tej zaum tsis li dib thiab. Yeej lees a has tiag tiag mas thiaj li dib thiab. Rau qhov nws yog phaum lig zog lawm. Qaib no mas tso saum ntawd mas tso thaum lub qaib qus pib hawj kiag lub ib hlis ntawd, lub ib hlis ntawd los mus na, lub ib hlis ntawd mus thiaj phaum ntxov mas txog caij qus hawj thiaj tau dib na. Tso caij no ces lig zog na, phaum lig zog lawm, ces yuav tau dib yav xub thaib qaib qus yuav xaum ntawd xwb xwb. Li ntawd na, tham pem los txog no xwb ib tsoom phooj ywg, nej pab tiv tam kuv thiab na. Peb tsis ntsia rau lawm khiav na.